Tso kɛ tso nifeemɔ ji nɔ ni mikɛba ogbɛ nɔ ŋmɛnɛ gbi nɛɛ ni ŋmɛnɛ wɔkɛ hiɛnanɔmɔ srɔto ko miiba gba sane. Bei pii lɛ kɛji eba lɛ miyi aloo ekolɛ mɛi jo kɛ ekrokomɛi ni fata he yɛ wɔmaŋ mli lɛ, ayabuuu, ekolɛ bo po ni okwɛ amrɔ nɛɛ, obuuu nakai maji agbɛnɛ. Shi ŋmɛnɛ mikɛ hiɛnanɔmɔ ko miiba gba sane ni etsɔ mli ni ekɛ Queen Elizabeth yɛ Ŋleshi Ablotsiri eta shi ekɛ ebinuu ni ji Prince Charles egba sane, etee maji srɔtoi babaoo anɔ. Lɛ diɛŋtsɛ eyɛ foundation kɛ organization ni no ji akɛ shi e-lead gbɔmɔ nɛɛ, gbɔmɔ kpanaa ni, ni misumɔɔɔ kwraa ni mafa wonu lɛ yɛ fufui lɛ he. Ebɛŋkɛ mi ni mikɛ lɛ baagba sane. Shi po dani mikɛ lɛ baagba sane lɛ, naa odase ni mɛi yɔɔ yeli yɛ ehe. Abass ji mɔ ko ni kɛ okɛ mi mɛi hiɛ, ekɛ shwɛɛɛ kwraa, ejaakɛ mi ni ayeɔ diɛŋtsɛ, eja amɛweku lɛ mli. Eyeɔ joo waa diɛŋtsɛ. Gbekɛ bibioo kwraa ni yɔɔ shia diɛŋtsɛ, eyeɔ mi. London nɛɛ wɔ fɛɛ wɔle, aloo UK nɛɛ wɔ fɛɛ wɔle akɛ Abass Dodo lɛ, lɛ ji mɔ ko ni yeɔ mi ni ekɛshɛ hiɛ saŋŋ yɛ maŋ nɛɛ mli. Ejaakɛ nibii, big big events kɛ nibii fɛɛ ni afeɔ, lɛ titri eyaa ni eyatswaa kɛ ewebii lɛ. He's a legend. Abass, nɔ ni otsuɔ, nɔ ni ofeɔ, kã he ni ofee. Ejaakɛ bianɛ tɔɔ nɛɛ, ona nɛkɛ miyi ni oyeɔ nɛɛ, ekɛ bo eshɛ shɔŋŋ. Daa ni mana bo yɛ Facebook, social media nɛɛ, oyɛ Ablotsiri gbɛhe ko, kɛ obɛ Spain nɛɛ, oyɛ Japan, obɛ Japan, oyɛ China, obɛ, eshwɛ fioo muu nɛɛ nɔ pɛ, eshwɛ pɛ ni obaaya ni oyayi mi yɛ jɛi. Ejaakɛ he ni miyi nɛɛ kɛ bo eshɛ nɛɛ, mi nɔ ni pɛ ni makɛɛ bo ji akɛ, miha bo thumbs up. Abass Dodo, makɛɛ bo akɛ, bɔ ni owoɔ Ghana hiɛ nyam ni owoɔ Ghana flag lɛ nɔ, bɔ mɔdɛŋ ni ofee lɛ nakai nɔŋŋ oha wɔ. Wɔmiida bo shi kɛ onibii fɛɛ ni ofeɔ kɛ mɔ ni ha bo talents kɛ mɛi ni wa bo ni obashɛ he ni oshɛ nɛɛ, wɔmiida amɛ fɛɛ shi. Akɛ amɛ hu, ena amɛshi nitsumɔ yɛ bo kɛmiitsa nɔ. No mli mihe miiye akɛ, beni bo obaakɛɛ ogbɔ aahu lɛ, bo onyɛ ona mɔ ko ni otrain lɛ, ni lɛ hu ebaabatsa nitsumɔ nɔ kɛya bɔ ni okɛyaa lɛ at the moment lɛ nɔ. Ebɛ ona nɔ ni mɛi yɔɔ wiemɔ kɛkɔɔ ehe. Masumɔ hu ni agbɛnɛ okwɛ ewaa naa fioo ko pɛ kɛkɛ, koni agbɛnɛ wɔje shishi. Everything about the school is in the name, because the school is very much about the child and what's best for the child in their education and in their life. And that's why we love Abbas's drumming so much. Party start. They always have an amazing time with Abbas. No matter how gloomy the day is here in London, and no matter what's happening in the children's lives, as soon as they start playing the drum with Abbas, all of that falls away, and it's the same for the adults as well. O video lɛ mli lɛ, kɛ amrɔ nɛɛ nɔ ni wɔnyɛmimɛi kwɛɔ nɛɛ, ana akɛ shi okɛ blɔfomɛi miishara skul gbekɛbii kɛ nibii. Mɛni ji onitsumɔ? Miyeɔ mi, mɛi komɛi kɛɛ baŋ. Shi atsɛɔ lɛ mi. Be ko ni eho lɛ kɛ obaakase miyi lɛ, belɛ ja oba Ga. Shi bianɛ bɔ ni nii lɛ ba lɛ, mi, mikɛ Ga eba Ablotsiri. Nice one. Nyɔŋmɔ duromɔ naa kɛjɛ be ni afɔ mi ni miba shikpɔŋ nɛɛ nɔ, nɔ ni mitsu miwala bei amli fɛɛ ji mi lɛ yi. No ji nɔ ni kɛ mi ba maŋ nɛɛ mli. Okay. Ni mɛi pii taflatsɛ, amɛbaa apply nitsumɔ. Dani abaakwɛ amɛ CV kɛ nibii ni ahe amɛ, mi nɔ baaa lɛ nakai. Shi nitsumɔ diɛŋtsɛ tsɛ mi. Okay. Kɛba maŋ nɛɛ mli, ni mikɛ amɛ batsu nii afii 10. Dani no sɛɛ nitsumɔ, aŋa nitsumɔ dani mi diɛŋtsɛ mibabɔi mi diɛŋtsɛ nibii feemɔ. Mi organization ji One Drum. Ni mi choose One Drum because no mli lɛ wɔmiitao Ga gbɛi, shi mikwɛ mina akɛ esa ni matao gbɛi ni blɔfo baanyɛ ekai, mɔ fɛɛ mɔ baanyɛ akai, ni nɔ ko ni kɛ onu lɛ, ebaafee easy eha mɔ fɛɛ mɔ. Hewɔ instead of mafee lɛ ekome lɛ, mifee lɛ One Drum. Hewɔ One Drum lɛ, jeee ni one pɛ akɛshi single one, shi one as unity. Ni nitsumɔ ni mitsuɔ, minyɛɔ mikɛ gbɔmɛi thousands ba under the same roof ni wɔnyɛɔ wɔyeɔ joo. Ni eŋɔɔ pɛpɛɛpɛ. Hewɔ mina akɛ kɛ manyɛ mikɛ gbɔmɛi thousands, akpei abɔ, aba, afee ni ebaaŋɔɔ, bɛ wɔ fɛɛ ekome ji wɔ. Hewɔ mi choose gbɛi One Drum lɛ, no atsɛɔ One Drum. Hewɔ One Drum lɛ, nɔ ni wɔfeɔ, wɔfeɔ workshop yɛ schools, ni wɔfeɔ corporate team building with businesses, all the companies, all the big companies, wɔfeɔ with amɛ. Eshishi pɛ akɛshi, kɛ onyɛ obo mi toi, ni wɔbaanyɛ wɔfee, wɔbaanyɛ wɔkase wɔmiyii nɛɛ, ni wɔbaanyɛ wɔba with nɔ ko rhythm ni mitsɔɔ yɛ nice, wɔbaanyɛ wɔ create music lɛ, the same thing kɛ okɛtee onitsumɔ mli lɛ, ni obo onitsulɔi atoi, ni ekɛ ekomefeemɔ baa. Wɔhiimeji lɛ, mi lɛ yi lɛ, eha ni amɛfee ekome, ekɛ ekomefeemɔ baa amɛteŋ. Ni bianɛ, wɔyinɔ nɛɛ, wɔnyɛɛɛ wɔfee ekome, ejaakɛ wɔle shishi, mi lɛ shishi. Shishi, nilee krɛdɛɛ hɔ. Nilee yɛ mli. Nilee yɛ mli, ni obaanyɛ okase nibii pii yɛ mli, tamɔ maths. Bianɛ, wɔ develop lɛ, ni wɔkɛbaafee maths. Ni obaanyɛ okase maths yɛ mi lɛ yi lɛ mli, ejaakɛ akɔntaabuu ni. Mi lɛ yi lɛ akɔntaabuu ni, kɛ onyɛ obu akɔntaa waa, obaanyɛ ni oyi nibii pii ni kɛ onyɛ ofeɔ waa, obaanyɛ ni oyi mi lɛ. Ni bianɛ blɔfotsɛmɛi, amɛna, amɛfee research saŋŋ amɛna, hewɔ amɛmiikɔ wɔmiyii lɛ hu kɛmiifata nibii komɛi ni amɛna yɛ wɔhe. Amɛna yɛ wɔhe, miyii lɛ hu, wɔta shi ni nibii lɛ, wɔŋmɛɛ nibii lɛ fɛɛ he moŋ wɔha amɛ. Wɔŋmɛɛ wɔha amɛ. Agbɛnɛ hu lɛ, wɔfeɔ nɛkɛ wɔshia kpanlogo performance ni ajoɔ ni drumming and dancing nɛɛ, wɔtsɛɔ lɛ nɛɛ, wɔfeɔ no hu. Agbɛnɛ hu lɛ, wɔyɛ band. No sɛɛ wɔyɛ One Drum Rhythms. Rhythms lɛ, no lɛ efee tamɔ Afrobeat, highlife. Okay. Ni wɔfeɔ no hu. Dani wɔyɛ One Drum Foundation. Wɔ foundation lɛ ji charity lɛ ni wɔfee ni wɔkɛwa. Kɛ jazz band, dani wɔ mifeɔ all the way to the jazz level. Wɔjeee nakai kpanlogo pɛ, shi mifeɔ nibii srɔtoi srɔtoi, nibii srɔtoi srɔtoi fɛɛ hu lɛ, fɛɛ ko lɛ edamɔ je oshwɛmɔ nɔ nɔŋŋ. Ekɛ mi etee hei hei saŋŋ, ekɛ mi anyiɛnyiɛ hei hei ni, hei komɛi po ni ekɛ mi anyiɛɔ ni, bei komɛi mileee akɛ maba shia. Shi Nyɔŋmɔ dromɔ naa, minyɛɔ mibaa shia, mibaa shia pɛpɛɛpɛ ni agbɛnɛ hu lɛ jeee maji maji pɛ. Shi mɛi komɛi ni wɔnaaa amɛ, mɛi komɛi ni TV mli pɛ wɔnaa amɛ yɛ. Ni jeee mɔ ko ni obaanyɛ okɛ lɛ akpe yɛ gbɛ he folo ni nɛɛ, ni kɛtsɔ enɛ nɔ, minyɛɔ minaa amɛ, mi lɛ yi lɛ wɔ. Wɔle mɛi ni okɛkpe, mɛɛ he nɛkɛ otee, hewɔ klɛŋklɛŋ bo lɛ wɔje shishi. Nɛgbɛ ji majianɔ ni miyii lɛ, ni ji onitsumɔ, ekɛ bo etee? Maŋ ko kwraa bɛ yɛ Europe nɛɛ ni miyako. Map lɛ fɛɛ, kɛ akɛ fɛɛ, akɛ Europe ŋmɛ shi lɛ, mibote mli saŋŋ, hei komɛi jeee ni shi kome miya maba. Shi hei komɛi, etsɔ mɛni atsɛɔ lɛ, mishwɛmɔ he ni miyanyiɛɔ maji maji. Jeee ni ogbe odaa kɛkɛ shi. Dabi oo, jeee daagbemɔ ni, jɔɔmɔ ni, ni misumɔɔ ni mikɛ nyɛmimɛi ashɛ nɛkɛ jɔɔmɔ nɛɛ, ni amɛna akɛ wɔnitsumɔ nɛɛ, kɛ oyɛ bi aloo oyɛ nyɛmi ko ni ekɛɛ eyatsu nɛkɛ nitsumɔ aloo eyakase nɛkɛ nitsumɔ, miitsɔɔ owo lɛ hewalɛ. America maŋ wulu ni. Mibote mli saŋŋ, Ejaakɛ afii 4, afii 5 ni wɔmiitao yɛ America. Agbɛnɛ kɛ miya Japan gbɛ kɛ nii nɛɛ gbɛ kɛ China gbɛ kɛ nibii nɛɛ hu lɛ hu miyatsu nii yɛ hei pii, maji pii ni Nyɔŋmɔ jɔɔmɔ naa miyatsu nii yɛ jɛmɛ, yɛ nɛkɛ kɛ otee Arab bii amaji nɛɛ, miyanyiɛ mli saŋŋ ni mitee hei, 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 hei saŋŋ. Ona jeŋ saŋŋ. Mina jeŋ. Ni mɛɛ hiɛnaanɔmɛi hu okɛ amɛ shwã? Pii, kɛ wɔmiiba wɔ rock stars nɛɛ kɛ pii efee nii nɛɛ ni ekomɛi po mikɛ amɛ efee recordings. Mɔ ko tamɔ Van Morrison, mɛi kɛ nibii nɛɛ, tamɔ bɔ ni nyɛ fɛɛ nyɛle, Nuumo Ginger Baker, lɛ hu onukpa ni saŋŋ, mikɛ lɛ efee nibii kɛ mɛi, agbɛnɛ hu presidents kɛ nibii tamɔ royal family lɛ nɛkɛ, Nyɔŋmɔ jɔɔmɔ naa, mikɛ amɛ eta shi ni taflatsɛ nɔ ni amɛyeɔ, miye eko dã. Nɔ ni amɛnuɔ hu, minu eko dã. Ni mikɛ amɛ ta okpɔlɔ he. Ni amɛshia wulu lɛ ni ji palace lɛ, mibote mli saŋŋ last year nɛkɛ, last year ji the first time ni amɛ invite mi. Okay. Yɛ Westminster Abbey. Ni miba amɛ Parliament House. Yeah, miba as a guest. Ni first time ni mi meet amɛ ni jeee ni minitsumɔ po. Shi amɛkɛɛ oo, afi nɛɛ lɛ, ba ni obashɛ ohiɛ. Ni taflatsɛ, he ni amɛta, kɛ he ni aha mi ni ata. Mita amɛsɛɛ tuuntu sɛi etɛ nɔ, ejwɛ nɔ mita jɛi. Ni mɛi pii bi mi akɛ, te ofee tɛŋŋ ni ona oyana sɛi yɛ nɛkɛ he ni aha bo nɛɛ? Yes. Ni abi mi ni mileee nɔ ni makɛɛ amɛ. Shi mikɛɛ amɛ akɛ Nyɔŋmɔ pɛ. Ejaakɛ jeee ni mihe esa tsɔ. Miitsɛ mihe akɛ mile. Shi nɔ ni mitsɔɔ he pɛ ji akɛ lucky. Jeee hesaalɛ shi I'm one of the luckiest drummers. Jeee master drummer, jeee ni mile, shi mi hu Nyɔŋmɔ ejɔɔ mi. Mida Nyɔŋmɔ shi. Ejaakɛ shi be ko ni eho lɛ mileee akɛ manyɛ mashɛ he ni mashɛ nɛɛ. Ni eha mikase nɔ ko akɛ, nɔ fɛɛ nɔ ni ofeɔ, feemɔ lɛ jogbaŋŋ. Kɛ taflatsɛ nii po oyeɔ po lɛ, ye lɛ jogbaŋŋ. Ejaakɛ shi mɛi hu nyiɛ ni afeɔ competition ni amɛya win-ɔ niyeli po. Hewɔ nɔ fɛɛ nɔ ni ofeɔ, feemɔ lɛ jogbaŋŋ. Shi he ni oshɛ nɛɛ, I am, blɔfo baakɛɛ akɛ shi I'm really inspired, akɛ shi ewo mi hewalɛ jogbaŋŋ. Shi masumɔ ni agbɛnɛ ni toibolɔi kɛ kwɛlɔi fɛɛ na ele ŋlɛ nɔ ni okɛ miyi yashɛ. Wɔkwɛ bɔ ni oje shishi oha yɛ Ga. No, ejaakɛ mɛi saŋŋ yɛ Ga ni amɛmiikwɛ, ni ekolɛ amɛ hu amɛyɛ interest, aloo kɛjɛ yɛ miyi lɛ mli po ekolɛ nine naa nitsumɔi nɛɛ eko, ekrokomɛi ni kɛtsɔ osane nɛɛ mli lɛ, ebaawo amɛ hewalɛ. Afɔ mi yɛ Nsawam. Nɔ ko hewɔ afɔ mi yɛ Nsawam. Mida yɛ weku wulu mli. Etsii ni nilelɔi yɛ mli. Shi weku mli ni mida yɛ, ashwɛɔ joo yɛ mli waa. Joo ji nitsumɔ ni atsuɔ yɛ jɛi. Okay. Mitsɛkwɛmɛi, amɛyaa ablotsiri, amɛyaa, amɛbaa, amɛyaa, amɛbaa. Amɛji one of the first people, aloo one of the first drummers. Drummers ni amɛba introduce Ghanaian drumming yɛ Europe nɛɛ. Namɛi ji ekomɛi? Eji Mustapha Tetteh Addy. Okay. Yakubu Addy kɛ Obo Addy. Ale amɛ jogbaŋŋ ni nɛkɛ gbɔmɛi nɛɛ, mitsɛkwɛmɛi tuuntu ni. Ni mida, mibabɔi joo lɛ shwɛmɔ, bo ole ni ashwɛ, gbekɛbii ni ashwɛ shia, wɔ nɔ ni onaa, no ji nɔ ni ofeɔ. Shi kɛ miba hiɛ saŋŋ mli lɛ, minaa ji mɔ ni eje gbɛ etsɔɔ mi milɛ eyi, lɛ ji mɔ ni eje shishi ni etsɔɔ mi milɛ eyi. Akɛ shi ni blema, ahaaa ni yei ayi mi. Hewɔ minaa, enyɛɛɛ ni eje gbɛ ewo milɛ ema shi akɛ. I see. Shi minaa, ekɛ naabu tswaa. Ekɛɛ baakɛɛ mitswa. Ekɛɛ mitswa. Kɛ mitswa ni jeee nakai, ebaakɛɛ daabi, nɔ ni otswaa jeee nakai ni. Hewɔ lɛ ji mɔ ni ekɛ mi je shishi aahu. Shi anɔkwale sane lɛ, mi lɛ, jeee milɛ mitao mayi tsɔ ko. Ablotsiri lɛ jɛmɛ miitao maya, ni mina akɛ gbɛ nɔ ni manyɛ matsɔ nii kɛshi Ga nɔŋŋ ji, bɛ mafee pilot. Okay. Reason hewɔ ni miitao mafee pilot lɛ, just manyɛ mashi Ga. Hewɔ no ji nɔ ni miyɔɔ mijwɛŋmɔ mli, hewɔ mi lɛ jeee miyi kwraa ji nɔ ni mitaoɔ maye. Shi yoomo nɛɛ, ena nɔ ko. Okay. Ni ekɛ mi babɔi, shi no mli lɛ mileee akɛ shi asomɔ a pilot lɛ lesson lɛ, no ji nɔ ni yoomo lɛ ha mi lɛ. Ah, boy. Ona, no mli lɛ wɔyoo ni. Wɔyoo ni, mina wɔyoo. Minii hu wɔnuu ni. Wɔjɛ shishi yɛ jɛmɛ. Jɛmɛ ji he ni joo yi lɛ jɛ. Bei pii lɛ wɔ hu, ebi ni wɔyɔse he ni wɔjɛ, kɛ jwetri ni, nibii ni wɔbaanyɛ wɔkase yɛ mli ni ebaaye ebua wɔ. Fɛɛ abaakɛɛ oo, mi lɛ nɛkɛ nɛkɛ hewɔ, mi hu nɛkɛ mina nakai nso a wɔyoo ni, lɛ hu ena wɔyoo ni. Ni nibii wɔkase yɛ mli fioo fioo, hewɔ it's interesting to know o background. Shi ni mita nɛɛ, mile bɔ ni kɛ wɔŋtsɛ ehi shi, kɛ akɔŋ wɔŋtsɛ ehi shi, mile nɔ ni manyɛ mafee maha lɛ. Kɛ kpele wɔyoo, otu, ŋmla. Otsɛ fɛɛ, otsɛ mi akɔ yɛ nilee. Wɔkase nɛɛmɛi fɛɛ. Ni, taflatsɛ, tamɔ bɔ ni akɛɛ, onyɛ oshishi mi yɛ no mli. Mikase fɛɛ, eyɛ mikanto mli. Ni kɛ eshɛ hiɛ be ni adamɔ shi lɛ, mile he ni maje shishi kɛjɛ, mile he ni magbe naa yɛ. Hewɔ mina, etsɔɔ mi nii saŋŋ. Kɛshɛ he ko lɛ ni, ekɛ mi ha mitsɛkɔŋ ni ji Mustapha, akɛ shi ekwɛ mi jogbaŋŋ ejaakɛ minine shi ŋɔɔ, ni kɛ emɔ mi jogbaŋŋ, wɔsɛɛ ko lɛ, manyɛ madamɔ enajiaŋ. Wɔsɛɛ ko. Hewɔ kɛtsɔ no nɔ, mitsɛkɔŋ hu lɛ hu, he fɛɛ he ni ebaaya, belɛ esa ni ekɛ mi aya. He fɛɛ he ni ebaaya, belɛ esa ni ekɛ mi aya. Hewɔ no ha ni agbɛnɛ kɛ amɛmiifa gbɛ amɛya, belɛ amɛkɛ mi yaa. Amɛmiifa gbɛ amɛya, amɛkɛ mi yaa. Aahu ni mikɛbaje biɛ nɛɛ nɛɛ. Hewɔ joo shwɛmɔ lɛ, ejɛ, jeee nɔ ko ni, taflatsɛ, wɔyama. Shi ejɛ weku mli, ni ejɛ wui amli. No ji akɛ shi, eŋɔɔ minaa waa akɛ shi ŋmɛnɛ gbi nɛɛ, ogbele nibii amli kɛmiishwie, ekolɛ mɛi po anu ohe aloo ana bo shi, akɛ abaale omli tso jogbaŋŋ kɛ nibii ni ofee lɛ, ekolɛ amɛnako nakai be lɛ ni amɛkɛle. Hewɔ eŋɔɔ wɔnaa akɛ ŋmɛnɛ oha wɔ be ni wɔmiikɛɛ akɛ shi, Nyɔŋmɔ ajɔɔ onaa, Nyɔŋmɔ ajɔɔ onii kɛ otsɛkwɛmɛi kɛ mɛi fɛɛ ni no ji akɛ shi amɛmɔmɔ wɔkusumii lɛ kɛ wɔjwetri amli tswɛ, ni no ji akɛ shi amɛkɛha bo kɛbashɛ ŋmɛnɛ gbi nɛɛ. Okaiɔ okwɛ tso kɛ tso nifeemɔ ni mi Nii Obodai Tɔgba Ashong kɛba ogbɛ nɔ nɛɛ. Kɛji okwɛ yɛ Ablade TV nɔ yɛ YouTube lɛ, masumɔ ni okwɛ video lɛ shishi gbɛ ni no ji akɛ o click subscribe button lɛ ni ona bɔ ni afee ni sanegbaa srɔtoi krokomɛi fɛɛ ni baaba ni ona hegbɛ ni okwɛ. Kɛji onyɛ subscribe ni ji nii tsrɛ nɔ, bɔɔ mɔdɛŋ ni ŋmɛlɛ ni pɛtɛ he lɛ hu onyɛ nɔ bɔ ni afee ni nibii krokomɛi fɛɛ kɛ mikɛwo jɛmɛ nɔ ni aha ni ole akɛ mikɛwo jɛmɛ. Agbɛnɛ hu kɛ Facebook lɛ, bɔɔ mɔdɛŋ ni o like mi account lɛ bɔ ni afee ni nifeemɔi krokomɛi fɛɛ ni onine anyɛ ashɛ nɔ. Tamɔ bɔ ni miwieɔ, manyɛ mikɛ bo aya round matsɔɔ bo. Pictures srɔtoi ni yɔɔ biɛ nɛɛ. Okay. Te nɔ ni wɔkɛje shishi lɛ? Wɔbaanyɛ wɔkɛ enɛ aje shishi. Okay. Enɛ, kwɛmɔ akɛ obaanyɛ oyoo mi yɛ biɛ lo? Miikwɛ. Oblahii abii. Miikwɛ nɔ ko ee. Miikwɛ nɔ ko ee. Enɛ lɛ mana. Mana. Bo nɛ. Ɛhɛɛ, okay. Ojwɛŋ akɛ mi nɛ, jeee mi nɛ. Ewa ee. Migbekɛbii ashi. Oh. Enɛ lɛ kɛ kaafeɔ yɛ shia, yɛ school, yɛ shikwe ntɔ. Mijwɛŋmɔ ji mɛnɛ mɔ nje bo ee. Mi nɛ. Oh, okay. Mi nɛ ni mitsɛkwɛ Mustapha lɛ nɛ. Ni mɛnɛ hu, mitsɛkwɛ hu nɛ. Atsɛɔ lɛ JC Commodore. Okay. Ni Mustapha ebi nuu nɛ, atsɛɔ lɛ Kpani Ade. Okay. Ni mɛnɛ mi cousin nɛ, Amɔnɔ, mɛnɛ hu mi cousin hu, ekome hu nɛ, Lai, Yakubu Ade, ebi nuu nɛ. Okay. Ni oblanuu nɛ, Kakraba, ekɛ Mustapha je nɔ yɛ Legon ni amɛfeɔ. Hewɔ efee tamɔ bɛ family, family, family group ni wɔkɛ jiji ni wɔkɛfaa gbɛ. Ni wɔkɛfaa gbɛ nɛ. Hewɔ ena Asha tamɔ 1990 jio nɔ ko ni Asha nɛ. Okay, no mli afɔko mli. No wonder akɛ shi no kɛ ŋkwɛ nyɛ matsɔɔ bo ɛ. Blɔfo baakɛɛ akɛ shi you've really come far. Matsɔɔ bo enɛ hu ɛ, kɛ royal family ɛ, ŋkɛ manyɛ. Ŋkɛ manyɛ, enɛ ŋkɛ Ginger Baker yɛ Japan, kɛ Prince Charles, kɛ Ginger Baker, enɛ hu New York, ona kɛ Kɛ Prince, Prince, kɛ efatalɔ ni nyɛsɛɛ nɛɛ saji eba yɛ amɛhe fɛɛ. I see. Fɛɛ, amɛ fɛɛ. Enyɛmi onukpa hu ni, enyɛmi onukpa fɛɛ, ŋkɛ amɛ fɛɛ, ŋna amɛ, ŋkɛ amɛ fɛɛ, mitsɔ, mifɔ amɛ namɔ. Impressive. Ŋna amɛ, agbɛnɛ hu. Wɔtsa nɔ ni wɔkwɛ nibii krokomɛi ni yɔɔ biɛ nɛɛ. Enɛ nɛɛ, amɛ hu, ŋweku, amɛ sɔŋŋ, mitsɛkwɛmɛi sɔŋŋ nɛ, be ni amɛje shishi ni nɛ, ni amɛba. Yakubu Obuade, kɛ Malam Sumala amɛ kɛ nibii nɛɛ, enɛ amɛ record yɛ maŋ nɛɛ mli 1962. Okay. Ni first Olympics yɛ Germany, yɛ Munich, 1972, amɛtswa yɛ jɛmɛ. I see. The opening, amɛtswa yɛ jɛmɛ. Hewɔ, yeah. Obaakɛɛ kɛjɛ tsutsu je ŋmɛnɛ. Hewɔ, before kwraa po afɔ mi diɛŋtsɛ, no mli ɛ, eya nɔ momo. Eya nɔ momo yɛ weku lɛ mli, ni mitsɔ Joshua mɔ lɛ, eya nɔ fe be babaoo dani afɔ mi. I see. Ni wɔteŋ amɛ komɛi wɔda Nyɔŋmɔ shi ejaakɛ be ni ajie wɔ kpo, ashwɛ jio kɛjie wɔ. I see. No hewɔ nɛɛ hu Ginger Baker, lɛ hu egbo last year. Okay. Lɛ hu ŋkɛ lɛ tsu nii saŋŋ ni mitsɔ gbɔmɔ wulu ni. Ni lɛ hu kɛ aba lɛ blɔfo jazz drums nɛɛ kɛ nibii nɛɛ lɛ hu mitsɔ eyɛ nii nɛɛ saŋŋ ni ŋkɛ lɛ etsu nii ni. Jeee nitsumɔ pɛ shi efee tamɔ mipapa yɛ ablotsiri nɛɛ ni lɛ ji mɔ ni ŋkɛ lɛ feɔ nɔ fɛɛ nɔ. Lɛ hu eje mli. Nyɔŋmɔ dromɔ naa, Nyɔŋmɔ kɛ wɔ eba shɛ, ni kɛ wɔ eba shɛ ni wɔmiida Nyɔŋmɔ shi. Wɔmiida Nyɔŋmɔ shi ni wɔha bo momo hu kɛ onitsumɔ. Miitao ni wɔta shi ekoŋŋ ni agbɛnɛ wɔtsa sanegbaa nɔ koni agbɛnɛ wɔkwɛ gbɛ anɔ ni wɔbaanyɛ ni wɔwo nyɛmimɛi ni yɔɔ shia hewalɛ. Ejaakɛ tamɔ bɔ ni wɔtsi ta shra mla mli lɛ, shia abuuu miyilɔi. Ekolɛ abaajwɛŋ akɛ daatɔlɔi. Ekomɛi abaajwɛŋ akɛ ebɛ nɔ ko mli. Kɛ nibii ekolɛ kɛ mɔ ko ni ebi miiya nakai tsei amli diɛŋtsɛ abaanyɛ afi lɛ akɛ shi ekafee. Te bo ona nɛkɛ sane nɛɛ shi oha tɛŋŋ? No ji nɔ kome ni, no ji wɔsane kome ni wɔhiɛ mli yɛ Ga nɛɛ hiɛ, ejaakɛ nɔ fɛɛ nɔ ni ji wɔnɔ mli lɛ, wɔbuuu. Aloo enɛ o Ganyo fee, o daabi, kɛ Ganyo fee, maye nɔ ni blɔfo fee. Ona ee. Kɛ otswa wɔkpanlogo nɛɛ, abuuu bo. Shi kɛ otswa jazz drums lɛ, bulɛ fioo yɔɔ he. Ni no lɛ blɔfomɛi amɛmiitswa momo. Hewɔ kɛ oyakase no lɛ, oyakase no nɛgbɛ okɛyaa. Shi kɛ okase nɛɛ, wɔkpanlogo, wɔshia kpanlogo nɛɛ, nitsumɔ ni. Ni mawo nyɛmimɛi fɛɛ aŋaa akɛ, eji nɔ ko ni esa ni amɛkase. Jeee nitsumɔ pɛ akɛ nitsumɔ ni, shi miitsɔɔ tsofa ni, ni miitsɔɔ bianɛ mɔ fɛɛ mɔ miiwie about therapy. Ona ee, ni awie, ni wɔyɛ fɛɛ, joo yi nɛɛ, kɛ okɛ ofee onii nɛɛ ni otswa, miitsɔɔ ewa yɛ nibii pii amli. Wɔhiimeji lɛ, amɛkɛtsa mɛi saŋŋ. Jeee nɔ fɛɛ nɔ amɛkɛyaa Korle Bu, aloo amɛkɛyaa doctor. Kɛ aya ta, atao hii ni baanɔ. Hii ni baanɔ, hii ni baadamɔ shi ni abaanɔ. Shi kɛ abua hii lɛ fɛɛ naa, hii 10, amɛ mɛi etɛ mɛi ejwɛ ahiɛ joo. Ni amɛyi kɛnyiɛ amɛsɛɛ, ni ewo amɛ hewalɛ, ni efa bianɛ. Hewɔ, yɛ wɔta huumɔ mli, yɛ wɔnɔ fɛɛ nɔ feemɔ mli ni wɔfeɔ yɛ Ga, I need joo shwɛlɔi. Hewɔ eha efee ekome. Mɛi bibioo kwraa, even yɛ wɔshitamɔ mli akɛ shi mɛi, gbɔmɛi, you know, blɔfo baakɛɛ ekolɛ society and even in our governance setup, drummers aloo miyilɔi, special people ji amɛ. Wɔbuuu shi very special. Ni nibii pii happen yɛ nɛkɛ kpanlogo nɛɛ be ni aje shishi. Ni mɛi komɛi kɛɛ hii, ejaakɛ bɔ ni joo ni gbekɛbii yɛ joo ni afee kɛ nibii, efee tamɔ, taflatsɛ, bɛ nɔ ko ni, ye, Ni kɛ yoo ji bo, abuuu bo. Bɛ efee tamɔ bɛ onyiɛ basabasa. Shi Nkrumah kwɛ nii lɛ ni ena akɛ daabi oo, enɛ nɔ ko bɛ he, nyɛfea. Ni kɛ okwɛ maji krokomɛi anɔ, tamɔ Guinea Bale. Guinea president lɛ, emamɔ shia eha jooshɛlɔi. Ni kɛ oshɛɔ joo lɛ, obaanyɛ ona eko wɔ. Ni a-pay amɛ yɛ joo ni amɛshɛɔ he. A-pay amɛ yɛ nɔ ni amɛfeɔ. Ni miitsɔɔ amɛkɛ shika wo mli ni amɛwa jooshɛlɔi. Shi yɛ wɔ Ga bianɛ, oshia po ebuuu bo lɛ, o government ebu mɔ ko mɔ ko, kɛ oshɛɔ joo lɛ, mɔ ko leee nɔ ni ofeɔ. Shi nitsumɔ ni, akɛ nitsumɔ ni, ni kɛ onyɛ okase lɛ jogbaŋŋ, obaanyɛ ni ona nɔ ko yɛ mli ni bo hu obaanyɛ ni okɛkua shia, obaanyɛ okɛfee nɔ ko. Kɛ oba ablotsiri nɛɛ ni miitsɔɔ onako nitsumɔ po, ni onyɛ ofeɔ lɛ fioo fioo po lɛ, taflatsɛ, obaanyɛ ona nɔ ni okɛfeɔ lɛ fioo fioo kɛta be ni bo hu onibii baaja nɔ ni otaoɔ otsu lɛ, obaanyɛ otsu. Wɔ fɛɛ wɔnyɛŋ wɔyi joo. Kɛ wɔ fɛɛ wɔkɛɛ wɔbaayi joo, ebaahi. Esa ni mɔ ko afee nɔ ko, mɔ ko afee nɔ ko, mɔ ko afee nɔ ko, mɔ ko afee nɔ ko. Ekɛ be fɛɛ be eye emuu. Shi kɛji okwɛ ni joo lɛ kã otsui nɔ, kɛ joo lɛ kã otsui nɔ ni jeee mra ni okase, ni miitsɔɔ okase lɛ jogbaŋŋ. Nɔ fɛɛ nɔ ni ofeɔ, ofeemɔ lɛ jogbaŋŋ, kasemɔ lɛ jogbaŋŋ, ejaakɛ ole, ale nɔ yɛ jeŋ. Hewɔ mi mawo nyɛ maŋ ŋaa akɛ, kɛ oyɛ bi, aloo oyɛ nyɛmi, aloo naanyo ko ni etaoɔ ni efee lɛ, wa lɛ. Eyɛ mli nɛkɛ be ni miyɔɔ shia, mɛi komɛi ni no mi lɛ, amɛle oblayei komɛi ni no mi lɛ, mi hu lɛ, mitsui, amɛtsui kã nɔ jio, mitsui kã amɛnɔ jio, ni nɛ, amɛkɛɛ oo, ni oshɛɔ joo lɛ, kpanlogo lɛ. Mɛɛ be obaana ni obaha mi eko ni maye? Mɛni amɛbaakwɛ? Shi ŋmɛnɛ kɛ mitee shia kɛ amɛna mi lɛ, oo, mile kulɛ. Mile kulɛ, mile kulɛ, be lɛ eho momo. Aloo mile ji esɛɛ yɔɔ. Hewɔ, no ji nii lɛ, miitsɔɔ nitsumɔ ni, ni no ji nɔ ni mitsuɔ, ni maŋ nɛɛ mli lɛ, miitsɔɔ shika yɛ he. Ni blɔfo baa-pay nɔ fɛɛ nɔ ni etaoɔ, ni ena ni obaafee nɔ ni etaoɔ oha lɛ. Kɛ okwɛ blɔfonyo baahe, ebaabu eshika naa, ni ebaahe eticket, ni ebaajɛ biɛ, ni ebaawo plane, ni eba Ga, ni ebakase. Mɛni ji reason? Ni ekɛ mɛi abagba sane. Mɛni, there's a reason hewɔ ni ewo plane tɔŋŋ, efite shika kɛ be eba Ga, ni eba, ni ebakase wɔ joo lɛ shwɛmɔ. Ni wɔbaatsɔɔ lɛ pɛpɛɛpɛ. Ni ebaakase fɛɛ, ni ekɛbaaba. Mɛni ji reason? Esa ni minu akɛ wɔ nɔ ko akɛ, nii nɛɛ nɔ ko ni. Taflatsɛ, wɔba maŋ nɛɛ mli ni shika hewɔ wɔba. Ni wɔniimɛi kɛ wɔnaamɛi, amɛshi gold amɛha wɔ. Shi jeee gold ni wɔbaanyɛ wɔwo akɛ gold nɛ miiya miyahɔ̃, aloo gold nɛ miiya miyafee nii nɛɛ. Shi wɔmiyi, wɔadesatamɔ mli, wɔlala mli, wɔnɔ fɛɛ nɔ, shika ni yɛ maŋ nɛɛ mli ni kɛji okɛɛ olaa, ni olaa wɔshia lalai nɛɛ, obaanyɛ ni, taflatsɛ, okɛna, okɛye nii. Wɔadesatamɔ nɛɛ, mɛi nyiɛ ni amɛhu adesa pɛ amɛta. Ni mikɛ amɛ tsuɔ nii, amɛyiii mi, amɛjooo, amɛfeee nɔ ko nɔ ko, adesa pɛ. Mɛi hu nyiɛ ni joo pɛ amɛjoɔ. Ni amɛye nii yɛ mli. Kɛ otee Art Center ni otee hei hei komɛi, obaana Art Center po, amɛbua shi, shi Art Center, like, egbo, edamɔ shi. Egbo bianɛ. Ona, shi tsutsu lɛ nɛkɛ, obaana blɔfomɛi yɛ jɛi ni akase joo. Mɛi organize, mɛi kɛba, abakaseɔ joo lɛ yi. Otsɔɔ yɛ akɛ, otsɛkwɛmɛi kɛ nibii ebua bo yɛ gbɛi srɔtoi anɔ, aloo ekolɛ po amɛwo bo ekãa kɛ hewalɛ kɛ nibii. Titri kɛ eba lɛ Gamɛi ahe, abaakɛɛ oo, Gamɛi lɛ amɛwa amɛhe, kɛ otsɛ lɛ po etsɛ kɛ nibii. He ni oshɛ, bo namɔ owa, aloo namɔ owa? Miwa sɛɛbii ni miba, ni miwa shia hu jogbaŋŋ. Wɔ organize ni wɔbaaba Ga. Nyɛ po diɛŋtsɛ wɔtee he kpee. Ni wɔmiiba Ga, ni wɔbafee nɔ ko ni Gamɛi ana akɛ wɔnitsumɔ ni wɔtsuɔ nɛɛ, nitsumɔ ni. Ni wɔbua gbekɛbii ni baa naa ni wɔtsɔɔ amɛ. Ni mi diɛŋtsɛ mikɛ mihe baafee okadi aha amɛ. Wɔfee charity. Ni wɔbaatsɔɔ nyɛmimɛi abii kɛ nyɛmimɛi ni yɔɔ biɛ. Ni amɛbakase nɛkɛ nibii bibii bibii nɛɛ fɛɛ, ni wɔsɛɛ ko amɛ hu amɛbaanyɛ amɛtsɔɔ amɛbii kɛ amɛnabii kɛ bii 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 ni miiba yɛ sɛɛ. Be ni wɔsumɔɔ wɔnu nɔ ji wɔmiifee wedding ni wɔmiitao mɔ ko aba, ni aba entertain wɔ, kɛ wɔtswa yɛ town gbe naa wɔgbe naa. Shi wɔmiifee lɛ ni ebaafee sɛɛnamɔ ni mɛi anyɛ ni akase. Eji wɔsɔlemɔ akɛ shi Nyɔŋmɔ aduro bo kɛ hewalɛ kɛ wala ni eha ni oshɛ ni eteke nɔ. Wɔbaada bo shi jogbaŋŋ akɛ shi ŋmɛnɛ gbi nɛɛ okɛ wɔ egba sane. Shidaa aha bo waa, wɔ onukpa kpanaa kɛ hiɛnaanɔmɔ, Owula Abass Dodoo ni wɔkɛ lɛ egba sane ŋmɛnɛ gbi nɛɛ, ni wɔbaasumɔ ni wɔda bo shi jogbaŋŋ. Kɛji ekolɛ obaasumɔ ni okɛ lɛ egba sane lɛ, aloo okɛ lɛ amɔ tuutuu ko lɛ, naa, ebaaŋmɛ gbɛ aahu aloo ebaasumɔ ni enu ohe. Ni miwie po lɛ, ewoso eyitso ni tsɔɔ mi akɛ shi emɛ po kɛkɛ akɛ kɛ obaasumɔ ni okɛ lɛ egba sane, akɛ obaaha lɛ moŋ jio, obaasumɔ ni ewo bo ŋaa ni oblanyo fioo ji bo ni obaŋ jio, kaaye otsui kwraa. Eyibɔ lɛ ji nɔ ni wɔŋma kɛfɔ nɔ. Agbɛnɛ hu lɛ, Facebook gbɛi lɛ ji nɔ ni kã jɛmɛ kɛ website lɛ hu. Hewɔ feel more free ni oya jɛmɛ ni okɛ lɛ ana shramɔ. Biɛ ji he ni wɔkɛ ŋmɛnɛ tsokɛtso nifeemɔ wa ni mi, mɔ ni okwɛɔ mi amrɔ nɛɛ, migbɛi ji Nii Obodai Atopra Atunam Tɔgbɔ Ashɔŋ. Ni wɔwie miyi nɛɛ, bɛ bi ni makɔle he ni mi hu mina amɛjɛ, migbɛi fɛɛ ji Blema wɔyoo, anyɛ akɛ ana bi nyɛsɛɛ ko wɔyoo, awo nyɛ akɛ aba Kankansowa, Nii Obodai Atopra Atunam Tɔgbɔ Ashɔŋ. Ni no ji akɛ shi mi producer ni e-arrange interview nɛɛ ni ekwɛ ni nɔ fɛɛ nɔ eye omanye, ni lɛ nɔŋŋ lɛ ji mi cameraman ni efee possible ni ebɔ gbɛ nɔ ji Owula Akpa Albert Bastin. Mikɛɛ eyiwaladɔŋŋ jogbaŋŋ ni bɔɔ mɔdɛŋ ni YouTube lɛ, o search for Ablade TV ni o subscribe ni onyɛ ŋmɛlɛ nɔ bɔ ni afee ni video krokomɛi fɛɛ ni onine anyɛ ashɛ nɔ. Yɛ Facebook lɛ, Ablade TV ni o like. Agbɛnɛ hu lɛ, migbɛi ni ji mi page ni yɔɔ jɛmɛ, Gabriel Nii Obodai Tɔgbɔ Ashɔŋ, ni o like hu. Oha wɔyiwaladɔŋŋ. Kɛji okwɛ hu ni esɔ ohiɛ ni obaasumɔ ni owa kɛha future productions ni afeɔ, yibɔi ni yɔɔ nɔ, obaanyɛ ni nɔ fɛɛ nɔ ni oyɔɔ, okɛmaje, blɔfo tsɛɔ lɛ sponsorship, obaanyɛ ni ofee nakai kɛwa future productions ni abaafee. Oyiwaladɔŋŋ.